bikin emosi, mau nyuci mesin cucinya malah error ya. Mesin cuci LG error apanya bang? Nah, kendalanya dari sini, cari presurnya. Jadi P itu pressure error. Posisinya di mana bang? Posisinya di belakang atas. Ada bautnya dua, dibuka aja kelipannya ya. Nanti saya sepilkan di keranjang kuning. Anda tinggal klik, tinggal beli, pasang sendiri juga mudah. Ada untuk selangnya juga bagian bawah buat selang presurnya, dan juga tinggal pasang soketnya, dan mesin cuci Anda bisa normal kembali, nyuci kembali dengan normal ya. Yang mau tanya-tanya boleh di komentar, yang belum follow boleh segera follow biar Anda nggak ketinggalan info-info baik lainnya. Terima kasih, semangat pagi.